Bihig besa khibioi khar thangpaikha kaham jorake bihig besa tongo hamya jorake selengjagui bihig besa khibioi thangpaikha kebu kwrikha mai waisa masao waisa masaya belaino kirma singsa khe yakung bela bela bukur kaksawi menam tongkha takhuk jolsing riyangni bisiktham romoi hamya bai gadaljak samo ke bukurui khai roknai ke bukuruikha neta montri hinjaknai rokbo gumajak 29 Krishnapur bai khobjak hajara kamini takhuk khonai naidi sinijorani news ni mangpiliwo tongo ground report o Poritus Debormani khuktui ani bi bokrikha msa bokrikha tongdal che krikha thangja ache ma bok kuno no gona para bokheya mai pho somai ma chau somai ma chi aro keng jao ang se juga cha jama ba nekang ma cha jani ang akang jao sari choma kha phancha jao phancha ma kha sari jao akha se ma tong jao mai phongo cha khe sari go masa udi boro masa ya hai kena phati ko masa u akhno ma cha jao ang khapangni ta khoktai bu khoksong nong no hain hai lamsoko jorani news ang tongo Poritus Deborma singtini sokpajak 29 Krishnapur Bidan Sabha bai khobjak hajira parao thik montang phaimani lamao norok nugi mankhana o hanibo saroni jingjal briman kosto dukho tini anu kologo norok nugi mankhana tini tipra sa bukung bararongni o hanibo sarongni nukhung amo hai bera kisik misik son belai kheno chugya nukhungung ni borok tini aro chung koktoma mani phaimani o nukhungni borok belai sak chayao khlaijakini tamo wngkha tini serai serai nainai phari mangplete sanan koinai ani log logi phainan bagui norok nugui mankhana bini nok bising obangka chung thik bini nok bisingo phaikha takhuk jol sengrai di yang ni nukhungo thik bini nok yang rogo phunukdi bini serai na khoroksa bini nok rok haikena bo ma tongjao tei yango phunukdi mungsa kwrwi tabuk jora bini nukhungo phaiwi hapang haikaba sarkar ni borok tabuk jora phaiwi nado naifika haikaba bongni mokolo kwda klaikha chung thik thik bini khukti no sai manlainai sagradi takhuk nung tamni bagui chungno tini maringmani angkha bipod nongja kheng boye ang maring jamse nini tamo bipod dungui tong tabo angkha yakung bai ungjami 2019 bosa ang bajao khe kuno sarkar barkar phangna suba choporiya khe ta je rolling sarkar tongnai rok brang phangno jaipara phokhe jaya kheng boye angba ha ni bro ya dang phia raja ni thaya dang phia yang dukhok nong ungjaha ani bi bokrikha msa bokrikha tongdal che krikha thangja ache ma bok kuno no gona para bokheya mai pho somai ma chau somai ma chi aro kheng jao ang se juga cha jama ba nekang ma cha jani ang akang jao sari choma kha phancha jao phancha ma kha sari jao akha se ma tong jao mai phongo cha khe sari go masa udi boro masa ya hai kena phati ko masa u akhno ma cha jao ang nini yakungle bo hai tamo kha chungno kisa phunugi jamano thoma yo ai ya boro phunuga kisa do yang ta ka de hamke bini abo yakung belai kheno iko chakdi kahamke chakdi nugui mankhana norok bini abo bukur somsawi sakao hongkai hoisajak abo haino oro hongka yang tisa gana phaidi oro hongka yasko thik tolao hongka bini abo bahan habui chap tangjak bekreng rok baijak de abo kring baimno kring bai se ro kring se kri jakha bekreng krikha kring kri jakha khe ro smi bai ma bai pho tak phia ro ya phung phok bai phi jase ya phungo baijak ya phung no ya phung pho bai ja no ke ning tabuk bahai ke cholui tongla himbui rok madam kun okhori rok madam khai mai ya okhor maya khai ja mai ya khai moi mai song cha jang kha bola anna tana tani khena mathang jao bar khe rok khe tui saye rok mathang jao boya oi kha jang ba se bairu sangklai thang jao akhara pho bo thoma ba bo thoma hok khami karama thoma ya mang sok pho akin samano sami ya kha pho chama tong ja sonye ma cha ja
nini nukhungole seba tong ai no khomo kre ang sang no tong jawo nang sajung tong jawo nini chirai doctor tong ai ni train ko nei tongo ai ni train ko nei tongo no man thi yo man thi tomo sa bang ai thi le phai ma sa bang ya ake tong jawo trai ke bo ja no ma obude yang phele mana kisa jam phe ke de iko khapang ta hokte bukhusang bini chirai abo yang na haddi yang na sigar manai bini chirai abo no borok khorong ne tong jawo ani logi songle byang thangka ai ni loge songkhe ta tongo bungpho school moi mai song to ang no ya bera se tha bong bo skolo mai mi sang tong u skolo de u gana ni wa tabuk to de tongara aro tongo tabuk tongo mong khe stirong hyo istirung riang stirong ria bole nono kaga simne thangna kubuni sala bai thangka tabuk bo hai kobini kla bele thangya ko ang pho pore pho kha kobini kla ro bai thangni rau hi sa aba bai na no ya bera ye thangwa bo khe tang chari ma ya song khai ma ya akhe ro ano hi yo kaham puru siming sai hinai hamjagai cholia jepur sakham yang thangka apru hangkai logiwo samo logi song rui manliya haini na akhe hi tham no ke nang mairokle bahai ke masai tong aba hai apsuk kutul mai yang ni ang mairo masa jama ni ration card tong jawo 10 kg mai jawo khe 10 kg mai mana bo thangba sabo teko bola jama ya khe bongse teko nai khe bono se serba mari jawo khe ang serba basa jawo khe dio bai dio ro bo so da yang jawo sabana serba mari ani bi no serba mari jawo nin bihik no bongse teko mo bang khe teko mo ni da ambo hadra jaw kai bai bo bin non jara hote bian masa serba mari yo akaba bo toma ba akaba masa sneha ambo ba tabo jiga jama ya ba hiya akapa ang make jam ja de pa bo toma ba nono tabuk nang sakham ya klai kutul mai man ya gula nono kagai thangai ba haini ni restaurant ni mairum bo bono nang serba mane ada mari utana serba ma bago serba ba bo ye mari jawo ang bongno ke nang tabuk ni ne oma haya kung jingjal ni bagai ning tabuk tamo ko kusana ni musung mane bobo hai tamrok nai ning tabuk tam angkhe boy ni yakung no sa raso jakhe boy yakung no ma chojam cho thangwa tomo ba okal semitung yakneng phi to hang le ke boy yakung ro chojamong khe raso jamong khe ang latha bai pho ba ye je mai ma pho ang to ge ra pho thang jan jo klapa ro pa bai pho malen jam cho ase ma bongso jati bai pho malen jam cho binsa bere tong phai phia pho ang la klapa ba khatang phi jaw abo kya se bere tong phai nei kroi an yakung ma ha ra so ja khe akhe ang bata ma ja khe bata ma san jawo yakung ma ra so ja khe asino ang san jawo nini ta khuk bukhuk rok nini logiwo kebo nono nane rok khorok chapan phane kiri ja kroi ani ate ma phang no gona khes khiya thedi dedi phot thedi iso ta ya lang phot thei ma ya aw ishar tlang yoi bahai ke thene nini ta khuk bukhuk rok ke nono dakti thisi di poja kangna ne haike kok saudan akhe dedi thedi pota ka nini logiwo kebo nono nane rok khorok chapan phane kiri ja kroi ani ate ma phang no gona khes khiya thedi dedi phot thedi iso ta ya lang phot thei ma ya aw ishar tlang yoi bahai ke thene nini ta khuk bukhuk rok ke nono dakti thisi di poja kangna ne haike kok saudan akhe dedi thedi pota ka ni chong phai ba phai ya re hindi na ke tabuk nungni namo rasui nang kaisa doctor ni yak bai khebui himani pano mani himnani musung bu akhe phang him chu jawo apsung dutana tai ni kono sajangna doctor to ani sanma tongo je an lei sre rao khe ngai rao no khe bole ang yawo chubai rom jawo an lei mam pha an lei hogra jagra no khe bang yakung klai yang thum jawo ang no bo yakung ma ha raso jakang ta sala upokarong janai se okal semitung yakneng phi to hang le aba hai ni tong khata 2019 ni ang bajama tawa 2024 ka phi thang ja tin phos le a klapa ro pa bai ang sama le jam chu bere pho thong jam yakung bai pro puila bai pro nang hospital pa doctor rogo thangina janai khe
doctor o thang no phaja hang doctor thang phai mo no aro doctor o phong kring kri kha mang ha ke rang po chabok kroi jaba rang po cha kroi jan ke ang doctor o no sang ke sar ang le rang po chabok kroi ja gorib bro jaba ang breke sa upai ang pya ne la ke nong abong ke nong thang phisti hiang no hoi sai akha tre ha thang phini hiya himono apo hinja ha himono lockdown ong thame tre thama ya ong tha nino bo yakung bai mani puila borok thangtani bai tamungi bai mani bo abo ke ang mukthong phani thang jawo ke durga puja skang kama ke jawo sal nei ke abo premen photi ko de mukthong pha phani he tham no mairong se krea phro abo mukthong pha so phaise mairong pai tv se chari phaijani are hiya thang the se ang ke bai thang nini account bank account doctor de tongo tongo na do hambai do khapang ni takok te bukhok song norok khnai man khana belai no khairang ma singsa chini takok jol chengri yang bo saisung no tabuk tongjawo bini yakung bai mani logi na bini hik bono tangui tei pusi sari manlia ne yakari thangmani kok tuma bini khuk tino norok khnai man khana sirai bini takok bukhok rokbo bono dakti osung chano yakari thangsi di hinai no dagibo phiaba tini mokol ni mukti khiklai saja jawo i short lang yawi bahai ke thangai manai aw okok bo kubunyo tini bo kathang tongbo kathai hai phatisa chakhang ke phatik tam masaya phatik tam chakhang ke phatik ba masaya oba hekeno kosto khlai tongmani norok nugui man khana khapang ni takok te bukhok song norok joto lukurok maya khlai khairo gei bono subasu khlai di bini account number jeng norok no riwi dinai tei contact number bo riwi dinai bini phone number bo norok bo kok salai manai hangke bini to gpay rok bo tonglak jeng abo bo norok nai riwi dinai jeng je mansak subasu khlaini ni bagi chaitung nai bono bo tei hapang no bo koinai dakti borong no omo hai borok rok no nai man khangkai belai no chanai ang hapang no koinai tei o bidan sabani chini borong gonang sar Vikas Debroma chini tribal welfare montri sar nono bo koinai tei chini em sar Komal Koloi nono bo koinai mo belai kheno khairung ma singsa bini omo yakung no bora suwi yak bai phano himnani je doctor rijagmani latha abo bai phano himui manani bo muchung jago konorok naitung ni paithok jora soikari jora news no hambai